ЛъикӀал чагӀазул рагӀаби ру, халафаталъул амру ханлъиялде сверидал, халкъалъул рикьалаби батӀаго гӀемерлъана, гӀухьби гӀемерлъанигӀи фасадлъун улеб гӀадин, варагӀ гьечӀел ханзабаз гӀалам фасад гьабуна абун. ХӀакъикъаталда бетӀерлъи ккола Аллагьасукьа хӀинкъун гьабунани даражаги бугеб, амма Аллагьасукьа хӀинкъичӀого шагьватазда, лаззатазда нахъун гьабунани, къиямасеб къуялъ жиндиего балагь, гӀакъуба-гӀазабги бугеб. Ва нилъеда бихьула, жакъасеб къуялъ кинавниги чи бетӀерлъиялде гьетӀарав щейин абунани, инсанасда гьаб дуниял гурунани, доб дуниял бихьулеб гьечӀунани, кӀалалъ бицун гуруго, доб дуниялалдаса чи хӀинкъуларо, цинги гъов балагьула гьаб дуниялалъул рокъов жиндие щулеб лаззатаздеги, цӀараздеги, кӀудулъиялде, шагьваталде, лаззаталде, тӀукӀа жо гъосул ургъел букӀуларо, динияб зурма пуниги гъос, дунявияб зурма пуниги, мурад киназулго цого лезгинка букӀула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Велъ имам Шамилица жиндир рахъалдасан нувабал тулеб махалъ, жинца гьездехун гьабулеб хитӀаб буго гьесул дурцас ГӀабдуррахӀманица Тазкираталда хъвалеб. Гьес васият гьабулеб букӀаралдасан ккола: «اتق الله تعالى», мун Аллагьасукьа хӀинкъайин абун, «أولا», тӀуцебе, «في أحوال رجالك», ай дуда гъоркь ругел гӀадамазул хӀалалъулъ мун Аллагьасукьа хӀинкъ. «الذين سلمتهم إليك», жинца гьел дуде тӀамун тун ругел. «وجعلتك رئيسا عليهم», жинца мун гьезда тӀад бетӀерлъунги гьавун вугев. Гьаб заман буго кинасего бетӀерлъи бокьулеб, дибирлъи букӀа, бугавуллъи букӀа, кинасулго гӀишкъу бугеб тӀаде щвезегӀан. Амма гъозда лъалареб: «كل راع مسؤول عن رعيته» абухъе, Аллагьас жододасан цӀехезе букӀи гъол гӀадамазул хӀукъукъал кьунищ кьечӀищин абун. Гьелъ абуна: «وجعلتك رئيسا عليهم», жинца мун гьезда тӀад бетӀерлъун тун вугев. «ولا تركن إلى الظلم والظالمين», мунги гьетӀугейила зулмуялдеги, зулмучагӀаздеги. Жакъа нилъер цӀа-реццаб гӀарац бугунани, батӀалъи букӀуларо зулму бугониги, зулмучагӀи ругониги. Нилъеда Аллагь Суратул Гьудалъул 113 абилеб аяталда рехсулеб бихьула: «ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار». Нуж зулмучагӀазде гьетӀуге, гьетӀанани, нужеда цӀа хъатӀизе бугин абун. Цо-цояз абизе бегьила, дие гьез зарал гьабуларо, дун цӀакъав тӀукӀав, дун цинги гьав, дай, гьой абун жакъа къуялъ рицулел маргьаби. Гьебги Аллагь Суратул Исраалъул 64 абилеб аяталда рехсулеб ккола аварагасул хӀакъалъулъха, нилъер хӀакъалъулъцин гуреб. «ولولا أن ثبتناك», жинца мун чӀезавун гурев анани, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا». Мун дадаккун, дадаккун гьезде гьетӀизе вукӀанила, «إذا», цинги, «لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات», жинца дуда чӀамизабизе букӀанила цӀикӀкӀун дуниялалъулги ахираталъулги гӀазаб. «ثم لا تجد لك علينا نصيرا», цинги дуда кумекчиги ватизе вукӀичӀев жинда тӀад. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Дарман тӀагӀун гьадин-додин ккани гурунани, цо общий гӀаммаб маслахӀаялъе зулмуялдеги зулмучагӀаздеги гьетӀун, гьеб ккола аздагьудасан жиндие жавгьар-якъут щвеялде къаслъурав гӀабдал, гьеб кӀучезе рекъоларо. «وتنظر إليهم بعين الرحمة», мун гьел гӀадамазухъги бале рахӀмуялъул берездалъун. Кабинеталъ ахӀун гуро хадал иди судайилан, цо-цо зулмуял ханзабаз гӀадинан, дозухъе ун, цӀех-рех гьабун, ракъунищ дол, къечунищ дол хулафау рашидуназ гьабулеб букӀараб киниги, мун дозул ирсила ватанани, Цинги بعين الرحمة والاهتمام, рахӀматалъул бералдалъун балагье, كما ينظر الوالد الشفيق إلى أولاده, гурхӀарав, рагурхӀулев эмен лъималазухъ балагьулев киниги. وأن تحكم بينهم بالعدل, дуца гьезда гьоркьоб гӀадлуялдалъун хӀукму гьабиги буго. Гьасие подлянкаби гьарун, доцуясе поблажкаби гьарун жакъасеб къуялъ, гьав циясе хӀелун, цинги доцуясе цинги ха бахӀарчилъи гьавун, гьеб гурила, وأن تحكم بينهم بالعدل والإنصاف, ракӀбацӀцӀалъиялдалъун, ولا تقرب إليك واحدا لصداقة, гьудул абун цуяв дуца гӀагар гьавугейила, ولا تباعد آخر لعداوة, тушманлъи бугин абун ритӀухъав, вацӀцӀадав чи рикӀкӀадги гьавугейила, وكن للكبير ولدا, цинги мун вукӀа кӀудияв чиясе васлъун, وللمساوي, ващатасе أخا, вацлъун, وللصغير, гьитӀинасе أبا, эменлъун, وحينئذ لا تجد في ولايتك عدوا ما, гьебмаха дуда дур вилаяталда дуда тушман ватуларил. Гьеб буго жакъасеб къуялъ къварагӀараб нилъеда лъазе, амма кинавниги чияс субординация хӀалтӀизавулеб бугони, динияв вукӀа, дунявияв вукӀа. Цо хъулухъги кьун цо гьитӀинаб лъимер бачӀулеб буго, имамин абун цо росулъех. Цинги дов лъимер лъугьула, цинги праваби качать гьаризе, гъосда цеве гьитӀинавищ, кӀудиявищ, хал гьабичӀого. Цинги лъугьула керен бухизе, нуж дие мутӀигӀлъизе кколайинан. Дол хираз досда щибилавли илавла хираз досда гурищха? Гьейнал хираз досдаха. Ахиралда хьур-хьуризавун ула цо къоялъ дуваса валагьизавун, хъулухъаласа арама цинги дов русулъ вукӀула биччараб гӀанкӀу гӀадинан. Гьединан яшав букӀулевиле? БукӀуларелъидалха, чиясда лъазе ккола хъулухъалда чи даимго хутӀуларелъ. Дида лъан жакъа вуго Дагъистаналъул муфти микьабилев вуго. Гъосда хадурги рачӀинарищха, гъовги إلى يوم القيامة хутӀуларелъидал гъова, кинавго чи хула, цӀияв вачӀула, ула, дуниялалъул низам эдинаб букӀулах. Хадубехун щиб букӀинебиле нилъеда лъазеги лъаларо. Чи вукӀине ккола кинабниги хӀалалъулъ гӀаданлъи бугев, муруалъи бугев, къартӀ бугев, бицулеб жоялъулъ магӀнагӀин бугев, гӀадамал жинца магниталъ гӀадин жиндаго тӀаде цӀалев, тушман вугониги тушманасда цӀикӀкӀун гурхӀулевлъун ще, дов тушман рекъарав цӀикӀкӀун гурхӀизе, дов жагьилавги ахӀмакъавги вукӀиялъ гурищха? Гьеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жинца абураб жиндир гӀумруялда жаниб бихьизеги абулеб. Квешалдалъун цо дугӀа аварагас гьабун батанани, гурищха, эбги явму РажигӀ ва Биърул МагӀунаталъул къуялъ дол асхӀабзаби чӀварал чагӀазе рахӀматалдалъун гьабураб дугӀа 99%-алъ буго. 99%. Бищунго жиндие зулму гьабураб ТӀаифалъегицин гьабураб дугӀа бу: «اللهم اهدهم», БетӀергьан, дуца гьел тӀуритӀе, «فإنهم قوم لا يعرفون». Гьеб бугила къавм, жодода лъалареб жагьила къавм. Нилъеца жи Аллагьилаха чахьал ракъвазаре гьезул руччабазул, я Аллагь, дегӀен-дегӀен чӀезарел, я Аллагь, балагьалъул цӀад бай зулмучи зулмучиясда кьабе вукӀине макъаналда гьавулеб магьдинаялъулъ, зулмучи зулмучиясда кьабуна, нилъ цоцалъ кьабун чан чида Дагъистаналда хутӀила. Я. Жакъа нилъер больницабахъ зулму гьабуларугойищ бугеб, нухахъ зулму гьабуларугойищ бугеб, чанги магӀна гьечӀо дибирас жамагӀаталда зулму гьабуларугойищ бугеб, дов жамагӀатазе дибирасда зулму гьабуларугойищ бугеб, бугавула зулму гьабуларугойищ бугеб, жамагӀаталъ досда зулму гьабуларугойищ бугеб, зулму гуреб жо нилъеда гьоркьоб бугебиле? Я. Цинги доб дугӀа хасаб цогидазейищ букӀулеб, доб нилъгийищ гӀамал бугел гьоркьорха? Киналал ругелха? Гьелъ бищун лъикӀаб жо бу тӀоцере бусурбабазе магӀна гӀинкье, жалго рукӀизе бусурбаби дин ккураллъунха, жодоца кквечӀеб дин чияда кквезабизеги лъугьун, цинги вализаби, шайихзаби гӀадин нилъеца дугӀа гьабиялъ Аллагьас доб къабул гьабилищ? Я, гьабизе бугевиле? ГьечӀеблъидалха, 0,5%-цин Аллагьасул рокъобе каказе хьвадичӀох. Гьеб бу жакъа нилъер ахӀвал-хӀал. Гьелъ рахӀму, хӀелму, ритӀухълъи, вацлъи, гьелъ тӀибитӀараб жо буго ислам. Нилъер замане жакъа диналъул вацазда гьоркьоб гьечӀеб вацлъи, рахӀму, хӀелму цогидазайищ букӀул? Нуца халабе, Дагъистаналдаса ине кколев чанги чи Астраханале лечить гьавизе. Дол Астраханалда ругел тухтерзабиги гьанже нилъеца ришваталде ругьун гьарун ине кколев Ростовалде. Ростовалда ругелги ругьун гьарун вуго гьанже ГӀарцудеха, ине кколев вуго нилъерал щвечӀеб бакӀалеха. Гьебги гьечӀи цо балагь, я. Гьебги гьечӀи цо балагь. Цинги нилъецаго бицулеб хӀадисги букӀула: «Ар-раши вал мурташи лагӀанагьумуллагь», кьурасеги бусарасеги нагӀана батагиланха. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Хадуб хъвадулеб бу: «Ва ла ин сагӀайта гӀала хилафи гьаза», мун гьаб жинца бицаралъул гӀаксалда хьваданани, «ва лам тантасиф мин халкъика», дуца дур халкъалъе ракӀбацӀцӀалъиги гьабичӀунани, «яхӀиллу гӀалайка аввалан гъалабун мин раббика», тӀуцебе дуда аде рещтӀизе бугила Аллагьасул гӀазаб, абу имам Шамилил рагӀабиха. «Сумма минни», цинги жинда, цинги «сумма минни», жиндасанги рещтӀизе бугила дуда аде гӀазаб. «Ва минан наси», гӀадамасанги, «фала тастакъиму лакал хӀалу хӀинаизин абада», цинги дуе хӀал битӀуларила, дур иш лъикӀлъуларила гьеб къуялъ абадиялъго. Гьеб буго ГӀабдуррахӀманица Тазкираталда хъвалеб, Жамалуддин Гъумукъиясул васас, 73 абилеб страницаялда. Гьеб нилъеда лъазеги ва гьединанго бичӀчӀизе кколеб жакъа къуялдасан, жакъа къуялдасан. Ще, нилъ кин гӀадамаздехун рукӀине нилъеца берцинаб хьвадиги берцинаб бербалай гьабулелъунги. Гьелъ сияса, политика абулеб жо жакъасеб къуялъ гӀадамазда бичӀчӀула цо гьерсазул цӀураб, махӀцел, хвараб жо хӀисабала. Сияса, политика ккола гӀадамаздехун жинца психология хӀалтӀизаби. Кинавниги чиясдехун цо куцалъ подход букӀунгутӀи, жив-живасдехун подход лъай, гьелъие къварагӀула бетӀер, бетӀерха, букьараб бетӀерлъун гӀоларо, чанги гӀабдал вуго бетӀерлъуда вугев, гъосде гӀадамал кир тӀамулел, рокъор ругел гӀункӀкӀал тӀамизе рес гьечӀеб гъосдеха, бичӀчӀулев гури? Рокъор ругел гӀункӀкӀал. Хал имаму Гъазалияс хъвадулев: «Фассиясату вал хушуна», сияса, хушуна, хъачӀлъиги, хӀалекъезаби, вал мутӀаяба, ракӀ лъикӀаби, ва рахӀмат, рахӀмат, гурхӀел, гӀилажул дугӀф, гьеб бугила загӀипаб чи сагъ гьавулеб куц, ракӀ лъикӀаби, рахӀмат, гьеб цогидаб. Амма хъачӀлъи гьеб бугила квешлъи сагъ гьабулеб жо. Цин фассиясату вал хушуна гӀилажу шар. Цинги хъачӀлъиги сиясаги бугила квешлъи сагъ гьабулеб жо. Вал мутӀаябату вар рахӀма, ракӀ лъикӀабиги гурхӀелги бугила загӀиплъи сагъ гьабулеб жо. ФаттӀабибул хӀазикъу, цинги лебалав тухтер, гьува аллази юкъаддирул гӀилажа бикъадари дда, лебалав тухтерас дару жинца къадар чӀезабула даруялъе гъов чиясул унти халабун, ай наркоз тухтерас кьулеб киниги, гъов чиясул черх халабун, ракӀ халабун, кинабго органал халабун хадуб гурого наркоз кьулеби? Кьуларелъидалха. Гьединав чи вукӀизе ккола бетӀерлъуда вугев чи, цо куцалъ кинабго бецун бачулев гуроха. Цо гӀелму тӀалаб гьабулев тӀалиб тӀамунани цояс хур бецизе, дос кинабго хур бецун батула, гӀисинаб гъветӀ букӀа гъуба букӀуге кинабго цадахъ. Жиб-жибалда гьоркьоб батӀалъи гьабизе лъазе ккеларила, щиб бецулеб, щиб бецулареб, щиб тулеб гьеб куцалъ.